Kandi bongera bakarangurira amabanga yabo ya misi yose, imirimo yabo ya misi yose muri Norvège. Twihaye intumbero y'uko tuzohora duhitamwo igikorwa tworangurira mu Burundi mu ntumbero yo gufasha no gushigikira imigambi ya leta mvyeyi, leta nkozi. Uyu mwaka rero twahisemwo gufata mu mugongo imiryango 101 yo muri komine Nyabiraba, iturutse mu misozi, mu mitumba yose y'iyo komine, mu kubashikiriza igitungwa c'inkwavu. Twizera ko igitungwa nk'ico kizofasha mu gutanga amase, gutyo umwimbu ukiyongera. Hamwe mu gihe iyo mwimbu uzoba wamaze kwiyongera, hanyuma kandi n'inkwavu ziba zamaze kuvyara zikarondoka, twizera yuko bizogenda neza, umufuko ukaronka amafaranga, umunwa ukaronka ico ufungura. Jewe muri make no gukenguruka, nkengurukira abo Barundi biyumvira ku gihugu cabo, biyumvira ku banywanyi bacu b'umugambi CNDD-FDD. Birumvikana yuko iyo bagiye batavuze bati twarashitse mu gihugu aho vyoroshe, ati rero bariya abantu twasize hariya ntaco tukibabaza canke ntaco tukibiyumvirako, ariko baragize bati reka tubunganire, tubandanye mu mugambi w'igihugu ushigikiwe n'umukuru w'igihugu cacu, umufuko wose uronke agafaranga, umunwa wose uronke ico ufungura. Nabo gushimirwa kuri ico gikorwa ciza bakoze. Bagumyabanga bakenyarugamba, mbonerakure bahumure muri hano. Uwo mugambi n'umugambi uhambaye nk'uko abandi babivuze, dutezwa gushigikira twebwe abagumyabanga, twebwe duhurikiye mu mugambwe CNDD-FDD uri ku butegetsi. Ni umugambi wo gushigikira kugira ngo ingo zose zo mu ntara ya Bujumbura ndetse n'izo mu gihugu cose zironke ubukwavu zorora. Muzoca mubandanya wa mugambi wo kurima. Kurima uno munsi udafise amase, murazi ko udashobora kwimbura, ntibikunda. Rero mutegerezwa guca mworora vyoroshe, kuko kurima vyoroshe kuko muzaba mufise amase. Umwimbu umaze kuboneka ukaba mwinshi, urabafasha mu gufungura, mu kugira amagara meza, hama n'ibindi bigakorwa. Iyi ntumbero rero tuyishimangire. Bagumyabanga mwese mukoraniye ngaha, dushimangire ingendo. Nibaze rero yuko bakenyarugamba muri ngaha mutazotumara amazi, muzokwerekana koko ko mwazitoye, muzikeneye. Ico gikorwa rero mu kugitegura turakengurukira rwose ingene indongozi za komine Nyabiraba, haba mu vy'intwaro, haba mu vy'umugambwe CNDD-FDD, ingene twagiye inama n'ingingo bakadufasha, ico gikorwa kikagenda neza. Ndakengurukira cane kandi ingene indongozi z'umugambwe CNDD-FDD ziturongoye twebwe Abarundi dukorera mu mahanga, ingene zaturoye imbere, ingene zadufashije ico gikorwa tukagikora, mbere bakadufasha no kugira ngo mu gushikiriza ivyo bitungwa bakahaseruka, bakadufata mu mugongo bimwe biboneka. Turakengurukira kandi n'ingene indongozi zo mu ntara, haba mu vy'intwaro, haba no mu mugambwe CNDD-FDD, ingene badufashije ivyo vyose kuva mu ntango kugeza ku munsi dushikiriza ico gitungwa, bakaba ariho bari kandi bakadushikira muri ico gikorwa. Ubwo rero. Turabakengurukiye, murakoze. Iradiyo televiziyo RTBB ni ryiza ry'Uburundi bwiza.